Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, peue bahasa Aceh? Padum droe nyang na bahasa Aceh? Jadi, mana? Yang nggak bisa bahasa Aceh. Paham kan? Suaminya orang Aceh. Ah, rekam, nanti suruh terjemah. Biar ada tugas suami. Oh, ke almarhum, oh, dah jauh saya. Harus cari di Aceh. Harus cari di Aceh. Jadi, alhamdulillah, nibak uroe nyang sangat singkat, bak uroe nyoe, kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk hadir dalam majelis ilmu walaupun sesaat, tetapi akuilah, hudur fil majlisil ilmi sa'atin yukaffiru sab'ina sa'ah fi majlisi lagwi wal la'bi. Siapa saja yang mau hadir pada majlis ilmu walaupun hanya sesaat, maksud sesaat, hanya beberapa detik ataupun beberapa menit ataupun lebih kurangnya 1 jam lah. Karena sa'ah itu dalam bahasa Arab kegunaannya jam. Pemahamannya 1 sa'ah 1 jam. Karena sehari semalam 24 sa'ah. Siapa yang mau hadir, sebenarnya yang kepingin untuk hadir banyak. Yang namanya orang yang beriman, orang yang Islam, tentu saja selalu ada hadir dalam hatinya yang paling dalam, "Kapan, ya Allah, aku ini Engkau berikan kesempatan belajar ilmu agama?" Selama iman dan Islam itu masih berlaku dalam kehidupan manusia, maka siapa pun dia tetap berkeinginan untuk memperbaiki hal pribadinya demi keselamatan pribadi dan keluarga, baik di dunia dan di akhirat. Sekurang-kurang manusia beriman itu gambarannya, setelah dia berbuat dosa, dia punya penyesalan di dalam jiwanya. Tetapi dia tidak mampu merubah hal pribadinya untuk bertobat. Tetapi keinginan bertobat itu ada. Di saat dia sendiri, di saat dia mengerasingkan diri daripada hamba-hamba yang lain, penyesalan itu hadir. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, selalu ada dalam hatinya ingin dekat dengan Allah. Walaupun di lidahnya dia sudah jarang berzikir, kelakuannya sudah sangat jauh daripada aturan Islam. Tetapi dalam hatinya masih ada kepingin taubat. Itu bertanda sisa-sisa iman masih ada. Kalau seandainya ada orang, ada para sahabat dan teman-teman yang sejalan dengan kehidupan di dunia mau mengajak dia, mengajak orang itu, berusaha sekuat tenaga, terus kita mengajak dan mengajak, jangan pernah bosan. Kita memohon dengan pertolongan Allah, ada juga yang mau bangkit daripada keterpurukan disebabkan banyak dosa, akhirnya orang itu mau berubah menjadi orang yang baik. Tetapi kalau seandainya tidak ada lagi ada orang yang peduli dengan kesalahan yang dilakukan oleh itu hamba, na'udzubillah min zalik, imannya akan menghilang. Sejahat apapun orang yang beriman, kalau masih ada keinginan untuk bertobat, maka orang itu masih dikatakan orang yang beriman. Dalam artian, semua orang beriman, semua orang Islam kepingin untuk memahami Islam, siapapun. Maka jangan salah kita menilai, memvonis hamba-hamba Allah, orang yang lain yang selain daripada kita, dia itu jahat. Dia itu bukan ahli ibadat. Dia itu ahli maksiat. Walaupun kita, alhamdulillah, sudah ada dalam majlis dan bahkan tidak pernah absen dalam majlis. Adakah kita sudah pasti baik? Tidak. Karena kebaikan itu bukan kita yang memberi nilai. Hanya Allah yang mampu, hanya Allah lah yang berkuasa menentukan siapa yang baik, siapa yang jahat. Cuman, dalam pandangan syariat, Rasulullah sebagai sahib syariat, artinya Allah Ta'ala memberikan wahyu kepada Rasulullah supaya Rasulullah menyampaikan itu wahyu kepada hamba-hambanya Allah. Wahyu yang Rasulullah sampaikan kepada umat dinamakan dengan ilmu syariat. Makanya Nabi memberi gambaran orang-orang yang baik dengan sebab selalu hadir dalam ilmu agama, selalu hadir dalam majelis ilmu, maka orang-orang yang masih mau berusaha belajar ilmu agama, orang itu masih dikategorikan orang baik. Tetapi kita belum dipastikan menjadi baik. Kebiasaan, adat Allah untuk membaikkan seorang hamba, artinya Allah ingin memberikan kebaikan, memberikan akhlak yang terpuji kepada itu hamba, tak ada jalan lain kecuali hanya dengan cara menuntut ilmu. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang-orang yang masih Allah Ta'ala pilihkan menjadi orang baik, maka orang itu akan Allah Ta'ala mudahkan segala urusan. Semoga supaya hamba itu bisa hadir dalam belajar ilmu agama. Walaupun jauh, jauh itu bukan penghalang. Nggak ada kendaraan, kita masih bisa berjalan kaki. Jauh, kita datang lebih awal. Misalnya pengajian jam 1.30 siang ataupun jam 2. Karena kita jauh, kendaraan nggak ada, dari jam 10 kita sudah siap-siap. Artinya nggak ada masalah. Hujan bukan penghalang, teriknya matahari bukan godaan, sakit yang berkepanjangan itu kita anggap sebagai cobaan. Yang jelas, apapun yang terjadi, saya tetap menghadiri majelis ilmu. Kenapa berani? Kenapa orang itu berani mengambil sikap? Karena pertolongan Allah. Kalau sudah sampai dengan hal begini, adakah orang itu telah baik? Baik dan tidak baik, bukan kita yang menilai. Jangan tertipu dengan kebaikan. Kalau kita menyangka kita lebih baik, itu namanya ujub. Nah, kita menganggap kita lebih baik daripada yang lain. Maka Rasulullah memberi gambaran. Di saat para sahabat bertanya, "Ya Rasul, kalau seandainya kami ini selalu saja belajar ilmu agama, adakah kami ini benar baik? Artinya benar kami ini sudah dianggap yang terbaik ataupun yang paling baik, yakni kami ini akan masuk dalam surga?" Nabi memberi jawaban, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan fabasaruhu ala uyubin nafsi." Nilainya bukan dari rajin menghadiri majelis ilmu. Untuk rajin hadir itu kita masih punya harapan, kita memaksakan diri supaya Allah mau memilih kita orang-orang yang baik. Baik tidak baik, Allah Ta'ala memberi jawaban yang pasti. Kalau kamu telah baik, bagaimana tandanya? Fabasaruhu ala uyubin nafsi. Kalau Allah sudah benar mengambil kita sebagai hamba yang baik, maka kita akan selalu merasa Kita sangat yakin dengan posisi kita. Kita akan berani dan sangat berani memvonis diri, "Saya adalah manusia yang paling jahat di antara yang ada." Kita tidak berani menampakkan nilai kebaikan. Fabasaruhu ala uyubin nafsi, kita akan berani mengoreksi diri pribadi kita. Itu baru baik. Cuman, untuk sampai pada makam kemuliaan yang telah Rasulullah sampaikan, itu tidak cukup dengan belajar seminggu sekali. Ada orang belajar ilmu belasan tahun, puluhan tahun, bahkan ada di antara para ulama dulu belajar ilmu sampai 36 tahun. Tidak pernah memikirkan dengan kepentingan dunia sedikit pun. Beliau belum bisa meyakini saya telah paham dengan agama. Selama kita masih bisa, masih menyangka kita lebih baik dengan orang lain, ibadah kita lebih sempurna, kita telah bertobat, maka itu salah. Yang jelas, yang ingin kita ulangi, kalau masih ada nilai-nilai kebaikan yang Allah Ta'ala berikan kepada hamba, syarat mendapati kebaikan mesti dilalui dengan iman. Setelah beriman, maka kamu Islam. Untuk mempertahankan iman dan Islam, iman dan Islam tidak akan pernah bisa memberi sesuatu yang terbaik kepada yang mempunyai iman dan Islam. Artinya, iman dan Islam tidak berkembang. Tetap pada pemberian awal mula di saat kita hadir ke dunia. Kecuali pengembangannya melalui dengan ilmu agama. Masih cukup banyak saudara-saudara kita yang kepingin belajar, tetapi Allah belum memilih. Maka di saat kita hadir pada majelis ilmu, berdoalah, "Ya Allah, saya hadiahkan. Kalau seandainya Engkau, ya Allah, memberikan pahala kepada saya yang menghadiri, menjalani perintah-Mu, ya Allah, saya hadiahkan ini pahala kepada teman saya, si Pulan binti Pulen. Berikan hidayah kepadanya, ya Allah. Bukakan pintu tobat kepada dirinya. Semoga dia itu mau belajar ilmu agama." Itu pertolongan yang sangat bermakna. Jadi, kalau kita menghadiahkan pahala untuk orang lain, terus kita bagaimana? Yang kita punya tetap seperti biasa. Karena di saat kita menghadiahkan pahala kepada orang lain, yang kita berikan, yang Allah berikan untuk orang itu adalah misil pahala. Sedangkan bagi yang empunya kebaikan, pahalanya masih tetap untuk orang yang berbuat kebaikan. Itu persis sebagaimana kita menghadiahkan pahala-pahala sedekah kepada orang tua kita yang telah menjadi sebab hadirnya kita dalam dunia. Nyang bék beu-o tapakat gob. Meunyoe tanyoe beu-o tapakat gob, treb-treb tanyoe pih han tajak lé. Orang yang bakhil dengan kebaikan kepada orang lain, orang itu nanti pada suatu ketika Allah juga akan menutup kebaikan kepada hamba itu. Nauzubillah min dzalik. Jadi, bék jak beuet-beuet droe teuh. Ka hék tapakat Abiya han ijak, Adam han ijak pakat. Tugaih pakat. Adak tapakat ikheun barang geutanyoe keu geutanyoe barang kapeue. Meunyoe ka item kheun, alhamdulillah. Ilôn nyang tuha keunong debu. Tapakat ureueng han ijak tabeuet, gét, lôn jak ilikot. Geutanyoe ka tawoe jih mantong ilikot. Hai gohlom droe. Meubuleuen-buleuen ka tapakat, lagée-lagée that jih, nyan nyang susah. Kiban cara tahadapi makhluk Tuhan nyan saboh. Nyang mangat watée tapakat, imupépet. Ya, teuh beuet, ka jak kah aju. Hana kuaja ilôn. Kon jak hai teuh beuet. Buet teuma tajak aju keudeh sigoe. Hana kuat jak, kajak kah ju ngon tamong kah lam syeuruga. Bèk hai meunan neumarit, desya teuh. Bah desya lôn, kacok pahala keu kah. Nyan meunyoe ka item meudawa ka lagak. Putra nyang lagak, dakwah kita sudah tersampaikan. Nyan bèk beungèh lé keu ureueng pèp-pèp. Nyan nyang meupèp-pèp nyan kon ureueng, Iblih. Kon gobnyan Iblih, Iblih nyang na bak gobnyan. Sayangi kepada orang yang berbuat kesalahan, jangan kamu benci kepada orang yang telah berbuat salah. Kenapa? Karena yang namanya cucu Adam, siapa pun dia, tak kepingin masuk dalam neraka. Nyan hana meucéh tanyoe ureueng Islam, lé ureueng nyang gohlom meurumpok hidayah, teutap ipeugah tamong syeuruga, awaknyan. Lheuh pat syeuruga bu yo. Ka jeuet keu ureueng meuiman ngon Islam gohlom teuntèe tamong syeuruga, apalagi yang tidak beriman. Maka, sayangi kepada orang yang berbuat salah, benci kepada kesalahan. Yang diperintahkan, bencilah untuk kejahatan. Jangan engkau salahkan orang yang berbuat kesalahan. Kalau kamu memang sayang kepadanya, tolong. Ramé-ramé tanyoe. Alah. Assalamualaikum. Mantap. Nyoe lôn nyoe pat di Semanan, di Kalideres. Eunteuk malam acara di daerah Cibinong. Teuma hana lôn tupai tang teuh. Ataupun meunoe neujok nomor HP lôn. Tapi saat treuk, neupeugah saat treuk neuyue telepon nyoe teungoh lôn seumeubeuet, tak apa? Dia dengar. Gét, assalamualaikum. Neujok nomor jih apa? Gét, assalamualaikum. Salam. Putra pun peugah tanya. Rawa tanya. Bèk beungèh keu ureueng peubuet salah, tapi nyang geuyue peubeungèh droe keu keusalahan. Meunyoe beutôi sayang tanyoe keu ureueng nyan, na neutukon tanyoe rhot dalam desya. Kapan kita mau berbuat maksiat? Di saat kita tidak mampu melawan setan dan nafsu. Orang-orang yang sudah terjebak dengan kejahatan, maka dia adalah sedang dikalahkan oleh setan dan nafsu. Tabantu ureueng nyan. Jadi, meunyoe teukeudi tapeugah, "Alah, bah meunan, keudéh buku mah, hai keudéh ngat tamong jih lam neuraka." Awai tanyoe tamong ngon jih. Sabab ureueng peukumah gob awai kumah droe teuh. "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, baik masalah dunia dan akhirat, kamu itu tidak akan pernah disayangi Allah. Ha, hanjeuet na. Ha, nyoe tapeugah tanyoe peue? Nyoe sama-sama geutanyoe. Nyoe geutanyoe saboh rombongan, satu pasukan yang membela agama Allah. Ureueng droeneuh ureueng inong, berarti ureueng droeneuh geubôh nan dengan kelompok mujahidah. Orang yang selalu berusaha bermujahadah, menyerang, melawan nafsu, melawan syaitan. Ramé-ramé teuh tajak pakat ngon. Peubuet droe keunoe, taék beuet siat, na gurèe tukang peubuet. Ha, bèk bang ka jiôh tanyoe idéh dari rantô, bang ka jiôh di gampông trok lam rantô, tapike tanyoe nyoe hana soe eu teuh lé. Allah Taala mantong Allah Taala thot. Ratib Atik mantong Ratib Atik thot, Malik Mawot mantong Malik Mawot jameun. Ha, geutupat teuh. Ha, maka tanyoe tapakat, nyoe teuh neujak lagèe nyoe, na aneuk neuba. Baik aneuk miet nyang jek-jek, nyang aneuk miet nyang ubit-ubit nyan mé. Mé hana pengajian droe jih. Keupeue mantong mé kaco mantong? Nyan kaco nyan teungoh ék beuet jih. Han tarumpok deungoe sapeue bagi, tadeungoe jih, iplueng-plueng jih. Nyan meunan cara peubeuet aneuk miet. Nyang jih maén-maén keudroe idéh. Nyang tanyoe peugah, utak aneuk miet sigohlom umu 15 thon, nyan utak nyan hana nyambong antara utak kiri dan utak kanan. Utak kiri untuk menyimpan memori, dia akan bisa menangkap apa saja yang ada suara yang masuk dalam telinganya. Nyan terekam keudroe. Jih maén-maén laju. Teungoh teuka rayeuk, itong keudroe. Ha, bah buka porno ma ureueng droe pih kana aneuk na sapo-sapo. Ha, bahkan na nyang kareh rayeuk. Ha, nyan meunan jih cara. Karena neupeugah lé Imam Syafi'i, kita tidak akan pernah mampu. Di lhèe jameun na kejadian. Ada kejadian muridnya Imam Syafi'i berbeda pendapat dengan Imam Syafi'i, namanya Syekh Yusuf. Beliau itu orang bahkan senior. Senior murid Imam Syafi'i, salah satu adalah beliau. Bak saboh watèe Imam Syafi'i neuseumeubeuet. Bak saboh teumpat beliau hadir. Aneuk murid nyoe hadir. Tiba-tiba dalam kehadiran, dalam pengajian, dalam majelis, Syekh Yusuf bertanya pada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i memberi jawaban. Beliau tak puas. Di saat hana puas, maka beliau minta izin secara baik-baik untuk tidak lagi melanjutkan mengikuti pengajian. Kan beungèh geuh. Beudôh neuwoe, lé Imam Syafi'i pih geuseumeubeuet laju. Watèe ka lheueh beuet, neubeudôh Imam Syafi'i neujak u rumoh aneuk murid. Begitu mulianya akhlak Imam Syafi'i. Geujak luruskan masalah. Lé syekh nyoe gobnyan ka geutamong dalam, neutok-tok pintoe lé Imam Syafi'i. "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureueng dalam, "Waalaikumsalam." "Man huwa?" "Siapa?" Geujaweueb, "Muhammad bin Idris." Baru geuteupeue lé Syekh Yusuf, tidak ada orang lain yang bernama Muhammad bin Idris yang beliau kenal kecuali Imam Syafi'i. Teukeujot, neuteubiet u luwa, neubuka pintoe. Alhamdulillah, nyoe bahasa tanyoe, Teungku Imam ka neujak u rumoh lôn. Nyoe keumeunyoe keuadaan lôn inoe. Alhamdulillah, rahmat Allah. Nikmat geujok lé Allah. Nyoe dalam dunia nyoe cuma siat. Tanyoe na teumpat duek, ka meunan-meunan lah. Geupersilahkan tamong, ya biasa. Dudoe kheun Imam Syafi'i. Nyoe beujeuet keu ileumèe keu geutanyoe, kon keu gob, keu aneuk droe teuh ngon keuluwarga. Meuhai tanaseuhat gob, nyoe tacok pedoman daripada haba Imam Syafi'i, tanyoe mazhab Syafi'i, tanyoe taibadah dengan mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i telah menampakkan akhlak-akhlak yang baik, sebagaimana yang diwasiatkan oleh Rasulullah. Kheun Imam Syafi'i, "Ya Yusuf, hai murid lôn Syekh Yusuf, lôn jak keunoe bak droeneuh, aku hadir ke sini secara sengaja. Aku hanya ingin berjumpa denganmu karena aku ingin berbicara sedikit yang saya rasa ini penting bagi saya dan bagi dirimu." "Gét, Gurèe, insya Allah lôn siap lôn deungö. Peugah-peugah that, Abah." Di antara naseuhat nyang na bak Imam Syafi'i, nyang neujok keupada murid, na 10 macam. Nyang 10 macam nyoe hana kupeugah ban 10 bak droeneuh, sabab nyang kupeugah ata nyan, nyan sép watèe sampoe teuseupôt. Tapeugah meusaboh dua boh mantong meubacut. Nyang laén neubeuet keudroe na gurèe nyang ban. Na tanyong bak nyan treuk. Meunyo teukeudi gohlom geupeugah, nyan kan hanjeuet geuh gohlom trok keunan. Gohlom trok keunan geupeugah, biasa beukeucap lé beuet. Nang tahu? Ha? Kasyful Ghaibiyah. Oh, kitab Kasyful Ghaibiyah. Padum boh na kitab? Lhèe. Oh, nyoe hanjeuet. Kan nyang nonton teunati keunan. Beuna kitab saboh-saboh. Nyoe na bloe kitab, nyang hana pèng, até kuwoe idéh tu kukirém dari Jeunieb. Kana? Beuna kitab, buka saboh-saboh. Nyoe na kitab saya na. Na nyang hana? Ya ureueng jak u blang hana cangkôi. Beuna kitab, nan tukang beuna kitab, adak hanjeuet nyang tanyoe beulajar. Ilôn hanjeuet lom bahasa Jawa, neusimak neungieng geubri pahala. Ma ilôn hanjeuet kubaca pagi. Kita tetap diberikan pahala karena ka tapakék mata bak geuyue kalon. Penting ya nyan, penting nyan syarat. Beuna kitab saboh-saboh, meunyo gohlom na jak bloe. Meunyo na neuba bebo. Oh, ku tuwoe ku. Putra siang ka tingan na. Ka, nyang meuka neumé, alhamdulillah, lôn tugaih beuingat. Tra lam keuneuk peugah, deungon tapeugah lé. Ceng-cong lam baju deungon gohlom pah. Jadi neupeugah lé Syekh Yusuf, lé Imam Syafi'i, "Wahai murid lôn, berbeda droen deungon lôn hana masalah, karena droen uroe nyoe ka muphom ka lheueh lôn peubeuet." Ha, nyang ka neupeugah 'oh watée dudoe jih, Imam Syafi'i memberi izin kepada beliau untuk berijtihad sendiri. Ha, artinya, gobnyan ka geuijazahkan ilmu, hana beungéh. Naseuhat nyang geujok, "Wahai Yusuf, kita ini manusia, dan bahkan manusia biasa. Yang perlu engkau ingat, yang perlu engkau paham, jangan engkau benci terhadap orang yang berbuat kejahatan, tetapi sayangilah kepada orang yang berbuat maksiat. Benci terhadap kemaksiatan, jangan engkau benci kepada orang yang berbuat kejahatan." Kenapa? Karena orang yang mau berbuat kejahatan, dia itu sedang dikalahkan oleh nafsu dan syaitan. Meunyo sayang keu jih, bina, bék peuleueh-peuleueh, sampai jih bebas daripada syaitan. Nyan nyang phon. Nyang tapeugah meunoe, alah jih ka han item jak, bah meunan nyan keudeh. Nyan meunyo lagée nyan cara, uroe kiamat tanggong jaweueb deungon Allah. Pakon putra peureulée tatanggong jaweueb? Ilôn droe ku na keujak jih hana ijak urusan ngon lôn. Amar ma'ruf nahi mungkar wajib disampaikan semampu yang bisa geutanyoe sampai. Nyan nyang phon. Ha, jadi nyang keuneuk peugah meunoe, bék dawa-dawa. Ha, bék tanyoe ka lheueh tapakat sigoe dua ka ikheun barang kapeue geutanyoe ka tameunyeurah. Hanjeuet. Barang kasoe pakat, hana meucéh ureuëng Aceh. Ha, ada ureuëng nyang kon ureuëng geutanyoe, nyang toe rumoh ngon geutanyoe tapakat. Ha, karena Islam nyoe rahmat, geuyue bagi baju-baju sapo. Ha, geuyue meupeugah-peugah. Kadang jeuet geutanyoe ngon tapakat gob. Nyan pahala pakat gob geubi keu geutanyoe lé Allah. Bak geubi-bi pahala nyan lé Allah kan leubuet carông teuh. Hana manusia nyang bangai lam donya nyoe mandum carông. Man bangai ku agoe ilong hanjeuet ku, lheueh geupeugah ka tuwoe ku, ka lheueh that peue taingat peue laén. Nyang keujeuet kon bangai. Ha, nyoe teungoh tayabeuet, tanyoe na pikeran droe teuh, nyoe na hak woe lé. Ha, nyoe poh padub woe. Baru trok ka tanyoe poh padub woe. Ha? Oh, baca jeuet teuh. Ha, jak. Lagée imé geundun. Ha, meunan ju nyan jeuet. Tanyoe beufokus. Man paki teuma meunyoe teukeudi lôn meukarat lôn. Nyan sama dengan gohlom jeuet di tanyoe. Nabi ka lheueh geujamin, Allah ka lheueh geupeugah. Ha, orang-orang yang takwa, artinya orang yang selalu belajar ilmu agama, orang itulah yang akan menjadi orang yang bertakwa. Yaj'al lahu makhraja. Dalam jawaban Rasulullah, kafallahu ma ahammahu. Ureuëng jak beuet nyan han geupeubeban lé Allah. Bukti jih, meunyoe tanyoe bit tabeuet nyan aman. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Rezeki nyang keu ureuëng jak beuet, keu ureuëng hana jak beuet geujok lé Allah, ulom keu ureuëng beuet. Dan tugas geutanyoe inoe jak paham agama. Nyang keudua, lé Imam Syafi'i geupeugah bak murid geuh, "Wahai murid lôn, beutateupeue lé gata, ketahui olehmu, wahai muridku, engkau tidak akan pernah bisa memaksa kehendak, menyamakan akal pikiranmu dengan orang yang lain. Tetapi hargailah pikiran mereka yang berbeda pendapat. Manusia tetap manusia. Kalau dengan berbeda pendapat engkau tak sepakat lagi dengan dirinya, tak akan pernah ada manusia yang bisa engkau jadikan sebagai sahabat." Bék ilée tapeugah ngon gob, ngon lakoe teudawa, nyang aneuk ka raya-raya. Na meudeh kan bék dawa? Awak nyoe ka raya-raya. Pakon dawa? Karena geutanyoe memang berbeda. Nyang beda pendapat, ureuëng ka lagée thot. Nyang maksud teukeudi tadu, ada nyang batai beuet beda tanyoe ngon gob. Man 'oh watée beda, nyang beda nyan beudrai lé. Pendapat. Artinya, ureuëng nyan na pendapat, geutanyoe na pendapat, taduek rapat bak saboh teumpat, tamupakat keu saboh masalah. Nyan han saban pendapat. Meunyoe saban pendapat, kan rapat na nibak bangai. Ya kan? Nyoe contoh ureuëng droeneuh. Watée neupakat ék beuet phon, watée phon-phon pakat beuet, nyan rab reuloh meulasah dawa. Nyang peurtama bah cok watée peue uroe. Boh peue watée jak piléh uroe tanyoe jak beuet, geuyue beuet tieb uroe. Han, dawa ilée. Ilôn meunyoe uroe nyan hase, ilôn meunyoe uroe nyan meudeh, ilôn meunyoe uroe nyoe meunoe. Keuneulheueh buet rhot uroe nyoe. Nyoe peuet ga trok duek rapat untuk roh uroe nyoe. Nyan hana kuteupeu. Leubeh na, nyoe ka uroe nyoe mantong na salah. Nyoe ka na ya aju. Nyang paih bèk uroe nyoe meubeuet, singoh ilôn na ho keuneuk jak. Nyang cok keusimpulan tanyoe nyang peugah pih bèk uroe nyoe geutanyoe. Óh lheueh nyan ka jadeh beuet nyoe uroe nyoe, uroe Minggu. Na nyan beuet uroe Minggu, poh padub mulai. Poh 2. Na nyang peugah bèk poh 2, hai lôn jiôh. Nyan teuh uroe nyan. Hai nyoe ka jadeh poh 2. Nyoe uroe nyoe ka jadeh, nyang keuneuk peugah uroe nyan. Tanyoe nyang duek rapat pakat untuk beuet, tapi sigohlom trok pakat na dawa, nyang keu nyan manusia. Ka. Kon iték geutanyoe. Meunyoe iték nyan teuh teubiet lam geureupôh, jak aju. Jak aju ikeue nyan na keutua droe ka ilantik lé bajai lantik. Ha, nyan paya toh treun sapat mandum. Iték meunan, geutanyoe ureueng. Gata le meusangkot. Ha, meusangkot sagoe nyoe, meusangkot sagoe jih, trok keunoe ka itôb beuet. Ha. Ka ilée. Ka, eh. Meunyoe geutanyoe gadôh tatamiké, beusaboh peundapat gara-gara bak taduek rapat, peundapat beulagée tanyoe kheun, nyan hana mungken. Nyan nyang geupeugah lé Imam Syafi'i pakon, geujak naseuhat, Syekh Yusuf, ka seb bunoe keujadian. Droe deungon lôn beda, peundapat nyang lôn peugah lagée nyoe, idroe na peundapat droeneuh. Sehingga bak hana cocok ngon peundapat geuhnyan, geubeudôh Syekh Yusuf geutreun. Geukheun lé Imam Syafi'i, meunyoe lagée nyoe cara neumudeb lam donya nyoe, bék duek inoe ya. Jak mita teumpat nyang hana ureuëng. Sabab hana ureuëng nyang setuju ngon geutanyoe mandum, tetapi kita akan disatukan dengan agama. Mazhab mantong dalam Islam yang berjalan hingga dengan hari ini, na cara ibadat, na peuet boh mazhab. Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, óh lheueh nyan na Imam Ahmad bin Hambal ataupun Abu Hanifah. Ha, Imam Ahmad, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i. Mandum Islam. Mandum umat Nabi Muhammad. Nyang penting ibadat beuna, tapi beuna aturan. Ha, meunyoe gata taneuk mudeb inoe lam donya nyoe, berikan hak orang lain berbicara, kamu juga berbicara. Yang kita sedang cari, yang sedang kita mencarinya adalah kebaikan. Bagi orang yang meyakini di situ ada kebaikan, maka berjalanlah. Karena dalam aturan Islam, "Wa'manu tsumastaqim," kata Rasulullah. Berimanlah dengan apa yang telah engkau ketahui, artinya yakini itu kebenaran. Setelah engkau yakini itu benar, tsumastaqim, kerjakan sebagaimana yang telah engkau yakini. Tetapi beuseb dalil, beuna gurée nyang keuneuk peugah. Maka dalam hal nyan, dalam lé geutanyoe tameuduek-duek, na beda-beda bacut-bacut saho, nyan biasa. Taneuk peukawen aneuk, taneuk peukawen aneuk, dawa tanggai. Nyang protes tau, awak dua rapat. Nyang gohlom tahôi ureuëng jamé, gohlom tapujoe buet. Mantong duek keuluwarga. Nyoe tanggai padub teuma tacok, tanggai padub tacok teuma untuk tapreh jamé. Na nyang peugah, tanggai 12. Oh, bék, lôn hase kuwoe. Tangsa di hana gua ganyang, ka hana jadi meunikah. Lagée nyoe keuh. Artinya kehidupan dalam dunia. Maka lé geutanyoe husnuzon. Ha, nyang terus, nyang peureulée, bék, ha, gara-gara meunoe, gara-gara meudeh, na masalah. Nyan naseuhat, karena Nabi ka lheueh peugah, "Khilafu ummati rahmah." Beda-beda dalam menyikapi masalah agama, dalam masalah ibadat, tanyoe udeb lam donya nyoe untuk beribadat, nyan adalah rahmat. Yang jelas, ureuëng Islam ureuëng jak beuet, ureuëng Islam ureuëng meuiman ureuëng jak beuet. Teuingat lom, watée kamoe jameun jak ék-ék beuet bak Abon Tanyongan, Allahummaghfir lahu warhamhu. Ha. Abon Tanyongan nyan soe lé Abon Tanyongan, ya? Abon Tanyongan adalah salah sidroe ulama tuha, gobnyan jak beuet di Labuhan Haji, saboh glah ngon Abu Tu Blang Blah Deh. Beuet bak Abuya baru jih. Saboh glah dua nyan. Meusigoe jak Abu Tu ngon Abon Tanyongan. Cuman Abon Tanyongan ka leubeh awai neuwoe bak Allah. Nyoe uroe nyoe Abu Tu alhamdulillah walaupun dalam keadaan kurang-kurang sehat tapi mantong neubri umu, panyang umu lé Allah, tameudoa Abu beusehat, beu-ék geupeutimang geutanyoe umat. Walaupun hai na seumeubeuet, tetapi doa Abu mustajabah. Tayue meudoa keu geutanyoe, watée até meurumpok nyan beugeubri jroh lé Allah. Ka watée ék-ék beuet watée nyan, jak ék beuet beungoh, nyoe jak lé Abu, lé Abu Imudi. Ha, jadi ureuëng nyang hana seumeubeuet beungoh nyoe ék beuet u Tanyongan. Ha, Abon Tanyongan hana neupeudong dayah, karena amanah Abon Samalanga jameun, gobnyan geuyue duek keu kawaket. Ha, gata bèk taseumeubeuet tadi. Meunyoe peureulée seumeubeuet woe keunoe, bèk tapeudong dayah tadi. Taduek gata i kantô kawa. Ha. Bèk jak peucina, bèk jak peucina buta ureuëng teungoh malam. Ha. Artinya, bèk jak man lé ureuëng laén. Ka keuneuk duek Abon, pensiun ngon geumundurkan diri. SK dari phon geuduek sampai ngon tuha. Sabab inan bak kantô KUA nyan hana gaji. KUA jameun. Lagèe Teungku Imum meulasah di. Lawét nyoe ka meuaturan. Jadi nyang lôn peugah, Abon watée jak ék-ék beuet hai kamoe nyoe aneuk miet, jak ék beuet. Ha, mé kitab. Ha, baca lé Abon. Bak saboh uroe na ngon nyang teumanyong, "Hai Abon, nyoe ka tabeuet laju-laju nyoe, ho tajak teuma tawoe inoe?" Ha. Artinya, di kamoe meunan ngieng putra neujaweueb. Keupeue meunan neutanyong, "Kon lheueh taseumeubeuet, lheueh tabeuet geutanyoe, tawoe gampông, item beuet ureuëng bak geutanyoe. Meunyo hai item beuet, peue taduek inoe man tawoe gampông, tapula sawét-sawét keudroe." Geujaweueb lé Abon. Ho neuwoe droeneuh. Nyoe teuh neuwoe, ho neuwoe. Hai neuwoe gampông. Hana lôn peugah pat gampông ureuëng nyan. Pokok jih mantong i Aceh. Geujaweueb lé Abon. Hai. Na neudeungoe lé ureuëng Islam. Hai peue taseuôt man lom, ka dikui. Neupeugah lé Abon. Tanyoe Teungku lagée kubang. Nyoe tanyoe nyang na i balée, nyoe tanyoe nyoe ureuëng-ureuëng beuet-beuet nyang ka tabeuet kitab raya-raya lagée nyoe, nyoe ka raya kitab. Ka ikheun Teungku lé ureuëng. Na neutuoh hi Teungku? Teungku lagée kubang. Nyan turi kubang. Kibang kubang. Teumpat teupeu? Teumpat keumubang keubeue. Tanyoe Teungku lagée kubang, ureuëng gampông lagée keubeue. Bèk beungèh na teupeugah meunan. Uku keubeue ada keu tanyoe. Manjeh kubang. Tanyoe Teungku lagée kubang, ureuëng gampông lagée keubeue. Bèk tapeusalah keubeue hai tem keumubang, kadang salah kubang jak tham keubeue. Nyan geupeugah. Lôn thon lôn, hana muphom makot. Ci Abon peugah beutrang, bèk keubeue-keubeue kubang. Ha, neupeugah lé Abon meunoe tu. Seulama kubang lagée kubang, maka keubeue teutap dikeumubang. Nyang nan keubeue pasti dikeumubang. Meunyoe na keubeue hai tem keumubang, nyan kon keubeue, leumo. Meunyoe keubeue keumubang. Pajan keumubang keubeue? Óh watée peureulée keumubang, dan hana peuraturan keubeue keumubang hana jeuem jih. Kon ureuëng keubeue. Ikeumubang nyang galak. Dan ikeubeue ikeumubang pat nyang galak droe. Óh watée tapeugah pat nyang galak droe, pat-pat nyang na kubang, kon mandum keubeue cocok ngon kubang nyan. Iji keumubang, man pat ikeumubang, pat-pat nyang mangat. Nyang bèk itanyoe kubang tiak peugah. Oh, bèk keunoe. Nyoe ilong kon keubeue-keubeue modern kah jeuet keumubang inoe. Nyan hasé ku hana muphom kubeue. Keu bank duek, preh kubeue keumeubang. Pajan keumeubang lé kubeue, pajan-pajan nyang peureulée keumeubang. Hana peuraturan jih, peue keumeubang uroe, peue keumeubang malam. Nyang jeulaih, ikeumeubang jih. Nyan galak. Nyan teungoh imeurôi-meurôi keudroe. Ipeureulée keumeubang, ikeumeubang. Nyan ikubeue. Dan na nyang kubeue keumeubang nyan. Iban. Cuma na. Kan nyan kutanyong, berarti hana rabe kubeue nyan. Ilôn na lôn rabe kubeue berarti. Maya-maya lôn. Ha, nek lôn, Abu Syik lôn neupeurara kubeue. Le kubeue. Lôn salah sidroe, ha, nyang roh lam jaga-jaga kubeue. Até neupeugah lé Abon nyan lôn peurati, teuingat lôn keu memori jameun teuh lôn jaga kubeue. Rupa jih kubeue keumeubang bak-bak thot. Kubang, hai kubang le lam blang. Nyan kubeue nyang kai keumeubang, nyang taneuk peugah, nyan ijih singoh jak keumeubang keunan lom. Intang tah keumeubang, kon jak éh barang kapat. Keubang ka teuntée nan ikeumubang, tapi hana ikeumubang lé kubeue, keucuali bak teumpat ikeumubang droe baroe. Nyan ijak aju, idong bak binéh kubang, ha. Icôm, imina, iwét, iwét, ka icôm keudroe. Ilôn inan kungieng, rupa jih kubeue até ibeudôh keumubang, itoh iék ilée. Pai itoh iék lam kubang nyan. Inan itoh iék, inan itoh ék, singoh até iriwang, ijak com pat iék droe. Meunyoe na kubeue laén ijak éh bak iék jih, ipok. Ataupun hai keumubang ilée. Ha, meuseu teukeudi kubeue agam, ka iéh kubeue inong-inong. Meunyoe cewek, hai bugoe. Ha, ka keuh ka éh kah ilée siat. Ha, tapi meunyoe teumpat kubeue laén ijak éh keunan, nyan ipok. Nam homo tawa. Lôn teungku, lôn kubang, droeneuh kubeue. Ka, nyang pat kubang, ureuëng droeneuh kubeue. Ka. Ha, nyan teungoh beue nyoe ka habéh beue, ha. Keu WPU inoe tapeugah hana panyang WPU nyan WPU teuka. Ijih kubeue nyang ikeumubang pat nyang mangat lagée haba bunoe. Toh ék, toh ngieng nyang keu tanda. Pajan ikeumubang dipeureulée. Meunan si ureuëng, ureuëng Islam. Ureuëng Islam, ureuëng meuiman, nyang geuh nyan, nyoe hana kupeugah bahasa Indonesia, kiban tapeugah. Kiban taneuk peugah ngon bahasa Indonesia. Teungku kubang, ureuëng gampông kubeue. Ngon bahasa Indonesia kiban takheun. Ha, nyan hana kupeugah, ka hana kupeugah bahasa Indonesia. Ha, ho kakak-kakak nyang hanjeuet bahasa Aceh nyoe. Ha. Nyan hom nak mita terjemah keudroe hana kamus leubeh. Ha? Ka, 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 ka. Jadi, peue jadi? Ha. Óh watée tapeugah kubeue ijak keumubang, nyan kubeue keumubang bak kubang. Lé kubang, bék peurubah beuhi kubang. Meunyoe kubang ka hi waterboom, kubeue han itoh keumubang bak waterboom. Artinya bék meuhai-meuhai that kubang. Nyang nan kubang gaya nyu. Kiban kubang, lagée kubang. Kubang nyan kon waterboom. Meunyoe teukeudi kubang hi waterboom, nyan kubeue han ijak keumubang. Kiban si, bum leuhop-leuhop alam. Hai nyang nan kubang ka leuhop. Bèe saboh macam. Biasa. Dalam kubang itoh ék, itoh iék lé kubeue, biasa. Meunyoe teukeudi-keudi, meunyoe teukeudi kubang le that peuraturan, nyoe bék peusalah kubang han item, bék peusalah kubeue han item keumubang. Salah kubang jak tham kubeue. Kiban cara itham kubeue lé kubang? Tajak tiek uram trieng, tajak tiek ujong trieng meunyoe ureuëng jameun peugah. Nyang ureuëng jameun meunyoe geuneuk pinah kubeue bék lé keumubang inan, cara geupinah, meunyoe geujak tham han ék paték. Geutiek ujong trieng. Geutiek boh jok. Nyang kubeue bai nyang ka gata han keumubang lé na. Dan hana pat jak kawot. Kubeue teungoh ijak, kubang teungoh iduek. Hai kubeue, kubeue keunoe kajak ka keumubang. Meunyoe teungoh imeurat hana jak keumubang jih. Geukheun lé Abon, nyang nan kubeue keumubang. Pajan ikeumubang, até ka peureulée keumubang, ikeumubang. Meunyoe tanyoe kubang beutôi kubang, nyan até jak kubeue jak keumubang, seutel kubang bupah. Mandum ureuëng Islam geujak beuet. Pajan geujak beuet? Paleng kureueng ubena ureuëng nyang na lam donya nyoe geuh nyang han geutem jak beuet. Tapi sigoe geujak meurumpok ngon kubah. Pajan? Até geumeunikah. Nyo ka? Na ureuëng han geutem jak u dayah, han geutem jak beuet majelis taklim, han geutem jak. Nyan tapi até ka geupeunikah aneuk ka geutanyong. Nyan ka geujak bak teungku mé saka-saka, seuhon kupiah, bloe kupiah baru deuh jak. Ya inong pih lagée nyan, jilbab até geupakée singét-singét alang keuroi. Ha, ka geujak-jak bak teungku. Nyan kubeue ka jak keumubang. Seutel kubang bupah beutingat geulom. Peubeuet ureuëng nyan. Mandum ureuëng jak beuet. Jadi bék beungéh na até neupakat jak beuet han geutem jak ureuëng. Nyang droe mak-mak até neupakat ngon han geutem jak bék beungéh neuh. Pakon kubeue nyan gohlom reuah hai. Gohlom trok até keumubang hai. Pakat-pakat tabi. Ha, neupeugah droeneuh, hai jak tak keumubang. Pat, bak kubang jih mangat keumubang idéh neupeugah. Lupi ya iya. Ha, artinya, dalam hal nyan, dalam peukara nyan, ilôn cuman lôn peugah bak ureuëng droen, kana ka pakat duek, taduek siat. Bahagia sidroe ureuëng inong, 'oh watée ék geuridha deungon keuputosan lakoe. Seulama taridha bak keuputosan lakoe, lé lakoe nyan hana meunentang deungon ridha Allah. Tanyoe ureuëng inong han bahagia udeb lam donya nyoe, meunyoe udeb geutanyoe seulalu saja menyusahkan suami. Nyang bék neujak balah, kon tapeususah gobnyan, Nabiya, gobnyan geuilanya geutanyoe. Nyan ilôn hana kupakam dawa ureuëng nyan. Kon jak peutimang ide tanyoe udeb lam donya nyoe. Udeb lam donya nyoe siat. Hana treb ka tamuwoe-woe keudeh u alam nyang seubeunarnya. Leubeh-leubeh ureuëng droen udeb lam rantô. Nyoe jak beuet nyoe, tajak beuet pih nyoe, tajak meuduek-duek pih nyoe, berbagi cerita pih nyoe, berbagi cerita kehidupan. Dan setiap neujak éh beuet, treun beuet, sigohlom neuwoe, geupimpin lé gurée, neubaca Al-Fatihah meusigoe trok, keudroe deungon keuluwarga, dan keupada mandum ureuëng syik tanyoe, keuluwarga tanyoe nyang na di gampông dan syedara tanyoe nyang laén. Baca Qulhu meulhée goe trok, bék le-le that. Lhée goe that. Ha, sabai tanyoe le-le that treuk kadang bosan, bacut-bacut. Lheueh neusamadiyah, meulhée goe trok, tujoh goe trok, neumeuratéb meutujoh goe trok, 11 goe trok, baca doa beudôh jak woe. Oh, neupeugah ilôn Abiya kok susah lôn udeb nyoe. Ha, kiban cara lé, ngon gadôh susah, bri raya beuban lôn. Lôn na lôn jak-jak, dan ureuëng droen juga na neujak di noe woe gampông. Meunyoe tajak bak Abu Kuta, tajak meungadu ceurita geutanyoe bak Abu, tajak curhat. Ha, tapeugah Abu meudoa keu lôn rata susah lôn lawét nyoe, masalah rata sagoe. Beuban lôn meulimpah brat, han tueng peugöt pih. Nyan teuka hai geudeungoe lé geukoh lé Abu. Hai, nyoe kutanyong bak droeneuh. Na susah nyang leubeh raya daripada susah rhot lam nuraka? Hana geutanyoe rhot lam krueng. Geujaweueb lé ureuëng teumanyong, "Hana, Bu, soe raya susah donya ngon susah akhirat?" Hai, brat that susah akhirat. Soe brat susah akhirat lheueh taeu nuraka. Hai, brat lheueh taeu nuraka. Na susah nyang leubeh brat, na masalah nyang leubeh rayeuk daripada rhot lam nuraka? Hai, mandum tanyoe tajaweueb ka hana kah? Na masalah laén leubeh raya bak nuraka? Neujaweueb kutanyong nyoe. Nyoe kupeubaikat droeneuh uroe nyoe na. Ha, bèk na peugah nyoe, na peugah jih. Berarti nyang paleng raya masalah, masalah peue? Masalah meurusan deungon nuraka. Glah nuraka nyan. Ubeuet masalah nuraka. Meunyoe geutanyoe tatem ilah daya, ubé mampu tameudoa beugeubri kuasa lé Allah, tabaca surat Al-Ikhlas beujai. Kiban cara tapeuglah droe bak nuraka? Hai meunyoe seumayang ata ka teuntèe, jak beuet ata ka meuteuntèe. Tapi untuk tapeugadôh susah, untuk tapeugadôh beuban, tapeugadôh putra nan keususahan nyang na dalam dunia nyoe, maka meunyoe tajak bak Abu, Abu neubi wirid beuh keu lôn. Lôn udeb dalam rantau, Teungoh lôn mita raseuki, beugeubri raseuki lé Allah bèk trép that lam rantô, beugeujok nyang haleue ngat jeuet lôn woe. Neubaca seulaweuet ngon kulhu neupeugah lé Abu. Lôn até lôn woe, nyan cit neupeugah. Lôn awai buleuen peuet Kuta Krueng. Thôn 92, thôn 92, teubiet i Jeunieb jak u Kuta Krueng. 94 baru pinah u Mudi. Ha, dari Kuta Krueng pinah u Dayah Mudi. Jak beuet phôn ilôn thôn 92. Thôn 92 tamong u Dayah Kuta Krueng. Ha, karab abéh thôn 94. Ha, dudoe pinah u Dayah Mudi. Lôn woe dari Mudi 2015. Woe u Jeunieb 2015 baroe. Baru 6 thôn. Ha, 6 thôn woe u Jeunieb. Ha, watèe ka neuk woe, lheueh peugah haba ngon Abu di Mudi, dudoe neupeugah lé Abu. Ha, meuwoe keudéh Kuta Krueng nyang peugah. Sabab droeneuh, droe keunan tinggai Dayah Kuta Krueng. Ha, hai bahkan, ha, adék mak tinggai Dayah Kuta Krueng. Ka geuwoe, tanyong bak Abu kiban cara. Neujaweueb lé Abu, peuleueh seulaweuet ngon baca kulhu. Meunyoe meutuléh dalam hadis Rasulullah, barangkasoe mantong nyang baca kulhu siuroe sigoe, siuroe sigoe tabaca kulhu, Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, nyan seulamat droe teuh. Tabaca dua goe, seulamat keuluwarga teuh. Tabaca lhèe goe, seulamat teutangga teuh. Tabaca lhèe goe, nyan ureueng-ureueng laén geubri rahmat lé Allah. Mudah urusan, mudah rezeki geubri lé Allah. Ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh, lagèe neupeugah bak lôn lé Abu, ka lôn peugah bak droeneuh. Peue treuk lé tabaca biah, nyan neutanyong bak lôn, lheueh-lheueh seumayang peue treuk tabaca, neubaca istighfar, neubaca seulaweuet, neubaca samadiyah. Dan samadiyah nyan adalah tapeujok droe tanyoe bak Allah. Qul huwallahu ahad, Allah sidroe. Allahu samad, hana pat laén teumpat tamumat keucuali tameugantung harapan hanya bak Allah. Peue treuk makna Allahu samad? Hanya bak Allah teumpat beusandar. He. Jadi nyan mulai, hai lôn peugah, meunyo ka jalan samadiyah, berarti tinggai neupeujalan. Beuet tiep minggu. He, neujak neujak beuet. Oh, hai neujak. Bèk neuingat jak beuet mantong, lôn kujak samadiyah jak. Berarti 3 minggu sigoe itu na tabaca kulhu meutujoh goe trok. Keumak ngon keuyah ngon keuluwarga dan droe teuh nyang na idéh. Nyan ngon samadiyah nyan tapeugah bak Allah. Ha, hai Quran tabeuet cit, tetapi nyoe amalan nyang memang beudawam dalam udép tanyoe. Ha, geupeuphon samadiyah lé gurèe, lheueh na samadiyah piôh, beudôh neuwoe. Nyoe bèk neutinggai-tinggai lé. Ha, meunyoe gohlom neumulai, berarti nyoe uroe nyoe tapeuphon. Minggu keue beuka jalan. Meunyoe neutanyong lé droeneuh, kiban cara lé ngon ramé ngon dayah beuet, beupeunoh meulasah nyoe. Peunoh. Syarat, tanyoe beu-ék tapeuseutôt lagèe geupeugah lé Rasulullah, lagèe neupeugah lé Allah, "Iza jaa nasrullahi wal fath, iza jaa nasrullahi wal fath." Kalau sudah datang pertolongan Allah, ha, "Iza jaa nasrullah wal fath." Kalau Allah sudah memberi pertolongan, kalau Allah sudah mengatakan kamu itu orang yang menang. Wa ra'aitan nas. Nyan hana payah pakat lé ureueng. Ha, meunyoe Allah ka geupeumeunang geutanyoe, meunyoe Allah ka geubantu geutanyoe, ka geubantu tanyoe, geubantu majeulih bak tabeuet nyoe. Allah meunyoe ka neubri pertolongan, ka neubri keumeunangan, ngon laén hana payah pakat. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Akan kamu melihat, kamu akan melihat entah dari mana datangnya manusia akan bergabung dengan kelompokmu. Itu nyang tugaih pakat, ka hék tapakat, hék jak-jak kah? Nan tugaih hék jak-jak kah? Nan tugaih. Na jaweueb bah. Tapeugah haba ngon tugoe. Hana tukon. Meunyoe hana neukon, kupeugah lom. Kiban rahasia, peue treuk rahasia tapakat ureueng beuitem jak. Bèk alergi, beuijak. Nan teuh cara? Hana cara bak geutanyoe, cara-cara bak Allah. Cara bak Allah ka lheueh geupeugah lam Quran. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Teruslah geutanyoe nyang pakat ureueng dalam kebaikan. Nyoe geupeutreun ayat nyoe keu Nabi Muhammad. Pajan treun ayat nyan? Watèe Nabi geuwoe dari Madinah, geupuwoe pasukan meuplôh ribèe droe, geuwoe keunoe u Meukah, geuboh nan uroe woe Nabi, Yaumul Fathul Makki, hari kemenangan penaklukan kota Mekah. Ureuëng nyang picrok Nabi baroe jih, watée trok Nabi, geupuwoe sahabat meuploh ribée droe, ipike lé awak Meukah Nabi geujak balah deundam. Ibeudôh awak Meukah, beudôh Abu Lahab, muthom trok lam lungkiek batée. Neupeugah lé Rasulullah, "Lôn, lôn woe keunoe kon lôn jak muprang, teutapi lôn jak saweue tanoh keulahiran." Nyan, ngieng Nabi hana deundam. Meunyoe geutanyoe dub nan ramé ngon keu gampông-gampông tateut. Baroe jih ipicrok geutanyoe tabalah. Meunyoe ka maté, takueh kubu. Nyan ban beungéh. Nyan tangieng ureuëng teupalak-palak. Ha, ureuëng han seb peudoman. I Nabi neupeugah, "Bèk neuplueng. Droeneuh syedara ayah lôn. Droeneuh ureuëng gampông lôn. Kamoe lôn, lôn woe uroe nyoe, lôn puwoe ureuëng ramé dub nyoe. Kon jak muprang uroe nyoe. Tapi lôn, lôn woe, lôn jak saweue ahli waréh." Hana geupeugah Nabi peugah tamong Islam. Hana geupeugah muprang deh. Bak uroe nyan, meusikrek peudeueng hana iteubiet lam sarong. Peudeueng wa krek sapo. Kon sidroe geuwoe Rasulullah, ploh ribée teuntra geupuwoe. Bajée putéh mandum leungkap ngon barét. That gagah-gagah ureuëng. Panah bak bahô sikrek sapo, aneuëk panah peunoh lam raga. Tapi bak uroe nyan, satu pedang pun tak keluar daripada sangkarnya, dari sarungnya. Tak satu pun anak panah keluar daripada busurnya. Tombak di tangan, tak satu tombak pun melayang mencari lawan untuk dia tikam. Setetes darah tak pernah keluar untuk membasahi bumi Mekah. Tapi, "Wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Kalau sudah datang pertolongan Allah, kemenangan Allah Ta'ala berikan, maka kamu akan melihat manusia berbondong-bondong untuk menerima agama. "Wara'aitan nas sayadkhuluna fi dinillah." Mandum ureuëng akan geutamong dalam agama. Hai nyoe kon tamong lam agama, tanyoe kon tajak dakwah keu ureuëng nyang ka Islam. Teutapi uroe nyoe tanyoe meusadar, dakwah tanyoe gagal dalam kehidupan. Ha, Nabi hana gagal, Nabi ka lheueh berhasil, sahabat berhasil, nek-nek tanyoe berhasil geujak mé agama sampai trok keunoe Pulo Jawa, bahkan ban saboh nyan geujak mé agama. Dan ureuëng nyang teurimong agama meupajan. Tanyoe uroe nyoe tamai ayat nyan, man soe tapeutamong lam Islam? Aneuëk teuh. Hai aneuëk lôn mangka Islam. Islam, Islam, seumayang ka. Meutanyoe pih hana geubeureh, ya beu, ya beu aju. Ha, pakai jilbab dia beu tak? Ha, ngieng teuka di taduek-duek inan ikeue rumoh. Nyoe ka na ureuëng peugah di meunakai teuh. Ha, artinya na tanyoe teutuwoe-tuwoe teuh. Ha, jilbab meunan ju lagée ureuëng nyang angkong geuleupah. Ha, cok ija nyang balot-balot ateueh ulée. Ha, lagée ureuëng angkong tukok di gampông nah. Ha, bék meunan lé. Man na perubahan seulama tajak beuet-beuet? Na, nggu. Paling tidak, ya, nyoe teuka tabeuet lagée nyoe, nyoe lawét nyoe, seulama na beuet-beuet kan ka meunoe bajée kah? Na tathée nyoe, na ureuëng yue. Ha, na peraturan. Roh keudroe. Jilbab le model lamari. Ka lheueh taci teh macam jilbab, tapi malée keudroe teh kan kujak-jak ngon jilbab nyan. Ya kah? Artinya ileumé geutanyoe tukang tegur, hai bék nyan pakaian teh ajak keunan. Padahai tho tham that. Jilbab leubeh meuhai jilbab lamari ngon jilbab tajak keunoe. Tapi han hi ureuëng jak beuet meunyoe nyan jilbab, han tajeuet tho. Nyan kana perbedaan ngon barô jih sigohlom tajak beuet. Ha. Meunyoe teukeudeh hana tajak beuet, ha, tanyoe kadang-kadang até-até, puna ni até ilham nyang keu jameun. Ha, até woe pungo thot. Ha. Tajeuet ju beuho taju. Ha. Artinya, adak di bajée panyang. Na bajée meuseue kan? Ha, panyang bajée etno. Nyoe etno, etno. Luweue, meuri boh putéh. Nyoe uroe nyoe na nyang thok luweue. Ha, neuwét-wét baroesa neujeuet. Na kubu. Lewat na, pane ureuëng nyan. Ha, hi-hi awak gampông droe, baroesa. Ha, hai meunoe, hi wajah. Ha. Tapi ah watée tajak beuet lagée nyan, han tajeuet, nan tukang han tajeuet. Malée geutanyoe, ngon sa malée, ngon teungku kan. Sabai teungku keu lam tét droe geuti. Malée ngon droe teuka. Han layak sangat ditangieng. Nyan teutalhoh bak ceureumen, meunyoe nyoe pakaian han hi lôn. Nyan berarti seulama tajak beuet kana faedah. Nyang bèk na peugah kan, peue jak beuet. Ka göt that awak jak beuet, ah. Gèt meudeh-meudeh kah. Nyan bèk tabalah ngon. Itu dak hana göt tiep uroe kan, nyoe uroe nyoe, uroe minggu ilèe ka göt. Kan ka jeuet na 3 minggu göt siuroe. Daripada pungo tiep uroe. Ha. Insya Allah. Ha? Insya Allah. Maka tabeudôh tajak beuet nyoe, itanyoe untuk tajak taubat. Hana neukalon idéh gampông ureueng Sirot Muhtadi na. Nyang ka ureueng batat-batat geumeureukoh na. Até tapakat pakai jilbab ngon tageng geulepak geurom teuh. Bukon pakai nyang nyoe. Tapi lewat nyoe jilbab ka putéh nyan teugi abeuet ka lagèe burung geujak bak jalan. Ha. Ka lagèe ija gaphan meubalot-balot ureueng, alhamdulillah. Nyan ngon sabab jak beuet. Watèe ka ramé-ramé ka hasé. Artinya sudah datang pertolongan Allah. Nyang taneuk peugah bunoe kan, itanyoe galak tabeuet kan beuramé teuh. Nyang ramé nyang seumangat laju. Lé ureueng seumeubeuet hana meudaleh keu nyang dit ureueng ngon le. Tapi 'oh watèe ka ramé nyan ka mangat. Ngat mangat, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Teruslah beribadah kepada Allah. Tanyoe tapeurbaiki nyang ka tabeuet nyoe taamalkan bacut-bacut. Bèk lé tasekutukan Allah dalam kehidupan, dalam pembicaraan, dalam kehidupan. Wastaghfirhu. Dan geutanyoe nyang ka tajak beuet, bèk tapike ka göt that. Tapi teruslah beristighfar, bertaubat kepada Allah. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Meunyoe Allah ka geupeuamphon desya geutanyoe, nyan hana payah ureueng tapakat. Ateueng tapakat, ateueng ibeudôh ijak. Na neungieng Nabi, hai tadeungoe ceurita, tanyoe hana takalon. Tapi nyan tabiet-biet. Rasulullah hase geupeugah haba ngon binatang, eh. Rasulullah hase neupeugah haba ngon bak kayèe, bak kurma ibi saleuem keu Nabi. Ha. Jadi Nabi, watèe até muda neuh baroe jih, Nabi até mantong manyak-manyak neuh, mantong na bak kayèe nyan, ipreh Rasulullah watèe Nabi ka jeuet keu rasul. Baroe jih Nabi teumpat na meuduek-duek inan teuh rabe-rabe kamé. Watèe Nabi ka jeuet keu rasul, bak kayèe nyan ka rayeuk memang. Ibi saleuem, "Assalamualaika ya Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Neungieng lé Nabi u yue, nan hana ureueng. Hana ureueng bi saleuem, tapi na sahabat saja. Dudoe ban neukalon lé Rasulullah, ka bak kayèe nyan peugah haba. Neutanyong lé Rasulullah, "Sampai pajan droen ka neudong inoe?" Baroe jih Rasulullah, baroe jih Muhammad, i gata kan sering tameusadeue-sadeue bak lôn meunyoe bahasa tanyoe. Ilôn, lôn lakèe watèe bak Allah beupanyang umu lôn. Bèk ilèe meuninggai lôn. Artinya bèk ilèe maté lôn. Lôn preh pajan trok gata sigoe. Nyoe uroe nyoe, wahai Muhammad, andai kata lôn meuninggai, lôn ka trok watèe maté, alhamdulillah lôn ka bahagia. Bak kayèe peugah haba ngon Nabi. Pakon Nabi manusia tanpa dosa. Nan tukon tanyoe tidak peugah haba ngon ureueng hai peuteh. Lidah teubrôk that. Meunan si ilôn, nyoe kupeugah, kupeugah laju, deungoe gohlom teuntèe. Pakon, sigohlom lôn peugah ata nyoe, kadang ilôn meunoe kon putra na kupeugah. Karena tanyoe manusia biasa, tidak peugah haba nyang hana meufaedah, nyan bèk ilèe gob aneuk dah deungoe. Nyan aneuk teuh nyan kan droe teuh. Tapi bantah, ipeuklo-klo droe, takheun lom. Tapeugah haba, tapeugah haba ngon tungoe, kan tangieng keunoe. Lagèe aneuk manyak klo. Man teupo aneuk nyan. Nyan aneuk matai teuh nyan, mai droeneuh, hana klo teuh. Ada kuhôi baroh ngon toh. Nyan aneuk teuh ka batai meunan jih. Artinya nyan geujok lé Allah Taala, aneuk nyan cerminan bagi geutanyoe. Cerminan kehidupan. Meukiban cara lé dia, hai boh kiban cara. Meunyoe nyoe masa tamudeb kan, hana teuh peugah bicara. Tetapi até rumoh ataupun neuduek, barangkapat neuduek, bukan meukat barangkapat. Boh musabah cék beuna saboh. Bèk malèe até hari kau. Ha, ka jeuet keu aulia, ha? Ha, tanyoe ka that malèe até ikheun nyan. Ha. Jadi meunyoe teukeudi ikheun lé gob, ha? Ka that batat keu kai kah, ha? Mai kah? Ha, nyan hana malèe até. Tapi meunyoe peugah lé ureueng, ka lagèe Rabiah Adawiyah, ha? Nyan ka malèe. Meunyoe göt geutanyoe malèe, ka meubalek donya lagèe nyoe. Ha. Óh lheueh nyan, droeneuh ureueng inong neubeuet kitab saboh treuk, meunyoe memang gohlom beuet neutamah. Hai tatuka-tuka kitab. Uroe nyoe tabeuet kitab nyoe, singoh tabeuet kitab laén. Oh, meunyoe na meulhèe boh, alhamdulillah. Sirus Salikin beuna tabeuet, nyan Sirus Salikin nyan kitab ibadat ngon cara beribadat. Óh lheueh nyan beuna kitab Jawakit Jawahir, ngon taturi tanyoe tugaih droe teuh. Sabab bahagia tanyoe ureueng inong disaat ridha lakoe. Ridha lakoe, nyan membawai kepada bahagia tanyoe. Meunyoe tageuleueh tameukawen tanyoe ureueng inong, ridha geutanyoe, ridha lakoe, nyan untuk memberi ketenangan bagi geutanyoe. Meunyoe lôn keu mak ngon keu yah kiban cara, keu mak ngon keu yah meudoa. Bèk neubantah-bantah. Meunyoe teukeudi tapeususah, nyan geubalah susah lé Allah. Oi lakoe lôn hana jeumot geuibadat, hana peue-peue. Igat nyan hak droe geuh. Tapi tanyoe tapeuingat sabe, watèe taseumayang tanyoe, tameuratéb tanyoe, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi yah aneuk miet lôn beugeutem ibadat. Neupeusadar gobnyan, ya Allah." Meunyoe ka lheueh tapeugah sigoe dua han geupatéh, pujuk bak Allah. Allah Taala pasti akan geubantu. Ka hék kumeudoa, ka kulakèe cre deh meuku ulèe. Oh, bèk. Ureueng lakèe cre, ureueng inong lakèe cre bak lakoe, nyan bèk ilèe geutamong syeuruga, syeuruga, pintoe syeuruga hana geu-eu geuh. Uroe kiamat, lheueh geusidang, langsong nuraka. Nyan ureueng inong nyang lakèe cre bak lakoe. Neucre ku keudeh. Ha, teulah ku meukawen ngon droeneuh. Uroe nyoe barô teulah. Ha, barô jih abéh jurông tajak preh geuh nyan. Nyan barô jih. Maka nyoe, tanyoe kan, watèe taneuk paké, taingat keu ceurita jameun. Ha, sigohlom tapaké, taingat, ngat bèk tapaké lé kiban cara. Taingat até gohlom tapaké barô jih kiban cara. Ingat ngon dak? Ha, nyoe ilôn pun awoe ban paké-paké nyoe. Hana keu ureueng jameun keunan. Hai aneuk meutuwah, nyoe ilôn kuat-kuat woe. Nyoe kah inoe lam rantô, bèk kamoe dawa-dawa. Kah jaga syara, kah jaga adoe, keu kamoe nan geukheun kah? Ha, nyan teuh até geujak saweue lé nèk teuh meuseu. Jak saweue lé ma. Nyoe ka kuat woe ilôn, bèk kamoe dawa-dawa nyan. Ha, nyan kamoe dawa-dawa, kuteupeue trok keudeh u gampông, kumé campli Cina, kupeucampli keuh. Nyan haba ureueng awai. Ha, hai meunan cit. Lôn nyoe uroe nyoe, ha, na pakat lôn deungoe bunda peugah, meunyoe bunda pat, ha, reuncana bunoe neuwoe, teutapi, ha, nyoe bunda nyang kubri buet jak keunoe keu nyan. Pakat that han beu-o geuh. Hai geuduek meutoe hék. Tapi karena si abang, ingat, ikarat meunyoe hana lôn ba, hai jai kula lé peugah. Ka keuh, karena ka trép hana lôn mé-mé ada di gampông. Ha, cok, beurangkat keunoe, karena ka geujak geuh nyan, ka geujak bunda. Bunoe keunoe woe keunoe. Ha, si abang ka baroe ka ipeugah lé hôi lakèe nyang meu'en. Ha, ka geujak intat geuh nyan. Maka bunda neupeugah neulakèe meu'ah beurayek that. Insya Allah, ha, watèe ka jadeh woe wan treuk, ha, nyoe mungkin dua lhèe uroe treuk ka lôn lakèe idin. Ha, karena maulid ideh dayah hana palong peutheun lé. Bèk teulat that tawoe na saweue ideh. Ha, mungkin treuk watèe, ha, neuwoe, ha, poh keuh pajan hana teujan lom. Ha, lôn bri thèe treuk bak Teungku Haji. Ha, meunyoe teukeudi tameurumpok, tameurumpok singoh 'oh watèe tawoe. Keu masalah peukara WPU. WPU nyang ka beujalan uroe nyoe, meunyoe di Aceh, keutua WPU Aceh, Hajjah Sabiqah, aneuk almarhum Walid Marhaban. Meunyoe di Malaysia, nyang jeuet keu keutua WPU, Wanita Peduli Umat, ha, nyang jeuet keu keutua dalam pergerakan Datin Meulur. Ha, peurumoh ureueng chik geutanyoe nyang na, nyan ureueng tuha nyang na ideh Malaya, peurumoh Datuk Mansur. Meunyoe koordinator di lapangan, artinya koordinator umum. Ha, dia dah peugah beberapa nasihat lah. Ha, salah sidroe daripada nyang geujak saweue ban saboh Malaysia, ya. Kon ubé daerah nyan tok, ban saboh Malaysia, trok u Johor, trok u Pahang. Ha, neujak ramé-ramé. Salah sidroe, ha, nyang menjadi koordinator umum, kon ketua umum, koordinator. Ha, ureueng tanyong inan pakriban, ideh pakriban ka. Ha, Teungku Maulida Ahmad. Pane ureueng Teungku Maulida nyan, rayeuk that pangkat gagoi nyan. Ha, geupawang ureueng meuseu ubena WPU nyang na ideh. Ha, gobnyan meunyoe muda, muda mantong tapi geutem. Nyang lôn peugah bak droeneuh, WPU nyoe hana pangkat, tapi tem sagai. Meunan cit BMU tatem. Peue nyang tatem, tatem meupeugah-peugah, tatem meubantu-bantu. Kon le-le pakat ureueng. Meunyoe ureueng inong ka pakat, nyan insya Allah Taala mudah mandum. I kamoe ureueng agam, watèe kamoe neuk meuseudeukah, meunyoe teukeudi péng na 15 ribèe, nyan pat tamita 5 ribèe treuk bloe rukok, bloe rukok lom ureueng. Ha, meunan i ureueng agam, i droeneuh ureueng inong sabe na leubeh péng sajan nyan. Até neuteubiet neujak beulanja nak bloe eungkôt, 5 ribèe, 7 ribèe ka na péng leubeh, nyan péng nyan neucéléng. Ata ka neupasoe-pasoe lam céléng. Artinya, meunyoe taneuk peubuet, tanyoe na nyang ka geupeu idhin lé lakoe memang ka geujok, hana gatanyong lé péng balek nyan. Artinya, nyan péng beulanja. Peue tabloe Medan Jaya, tabloe miso, terserah. Ha. Nyan meunan kira-kira, kan? Gak nyan ureueng Jeunieb Teungku Maulida nyan. Alhamdulillah nyoe ka na geulom Malaya. Ha, jak u Malaya baroesa. Ha, rot Jakarta, ada pesawat inoe dari Medan keunoe karena payah cok surat pengurusan macam-macam dum. Ha, sabab mantong na masalah-masalah covid nyoe. Nyoe alhamdulillah ka jalan lom beutôi-beutôi. Lé WPU nyang na di Malaya na sabe keudroe-droe geuh. Na geupeudong rumoh ureueng nyan na meupadum-padum boh. Geumita péng sabe keudroe-droe geuh idéh, watèe ka meusapat geukirém u gampông, geukirém bak BMU, peugöt rumoh. Cuman ureueng nyan na geulakèe permintaan khusus. Ureueng nyan ka lôn bi, kamoe bi hak, artinya bak ayah ka neupeu idhin, watèe ureueng nyan geutanyong bak lôn, lôn tanyong bak ayah, jeuet neupeugah lé ayah. Sehingga lé ureueng WPU nyoe, gobnyan na hak piléh. Tapi nyang peugöt teutap BMU ndreuk. Gobnyan geumita péng sabe-sabe inong, geumeucéléng-céléng péng. Watèe ka meusapat, na rumoh aneuk yatim nyang sayang. Ka lheueh na daerah, ka lheueh geujak kalon, na rumoh di gampông pulan, aneuk yatim beutôi-beutôi weueh geuh. Geukheun meuteumé bak lôn, "Abiya, nyoe kamoe ka na péng beu, neupeugöt rumoh daerah pulan aneuk yatim di gampông pulen. Kamoe ka lheueh jak ngieng rumoh nyan." Nyan jadeh peugöt ngon hana, treun BMU ilèe u lapangan, meunyoe kamoe kheun jadeh peugöt, jadeh, meunyoe kamoe kheun hana layak, hana layak lom keu tapeugöt bah meunan ilèe, yue kalon ata laén. Man meunyoe uroe nyoe ureueng droeneuh tem, ka neulakèe peumahaman deungon WPU, beuna ilèe phôn keutua. Nyoe keutua nyoe bèk neulakèe SK, bèk neulakèe kartu. Lôn hana kartu, lôn hana SK, ma ayah droe hana SK. Sabab dalam BMU nyoe lagèe nyang ka neuteupeue, pergerakan umat yang bermanfaat keu umat Nabi Muhammad. Soe nyang tem jak bak WPU BMU? Ureueng-ureueng nyang na até keu ureueng laén. Ha, nyoe sira-sira taék beuet, ka na arisan teuh. Ha, neumé 2-2 ribèe mantong, 2 ribèe mantong jeuet, bèk le-le. Sabab nyoe le tingat teuh. Ha. Sabab meuseudeukah tanyoe beu ikhlas. Ikhlas nyan hana ié-ié gèt-gèt thon. Ha, geumantöng ikhlas di gampông siribèe teungoh. Nyoe soe nyang meunyum, kumeudoa beumeunyum. Neuterima ateueh kukheun keudroe. Neumé 2-2 ribèe sapo mantong neupeusapat. Oh, na anggota tanyoe 50 droe teuh. Man 2 ribèe takali limong. Sipèng beu ilèe. Watèe ka neudeungoe di gampông, neupeugöt grup ilèe saboh. Ha, karena uroe nyoe na grup WA nyoe. Ha, neupeugöt grup WA, keutua soe nyang pakat ureueng droe bèk neuyue piléh bak lôn. Ilôn hana lôn turi. Peureulèe keu keutua teungku, bèk ban ka keutua neupike na gaji, maken keutua maken jra. Nyan ilôn keutua BMU, payah lôn jak tiep uroe ho nyang geupakat jak lé ureueng nyoe. Miyueb mantong boh keudroe. Nyoe Pak Teungku Haji nyang ka lheueh geungieng na geuwoe keudeh watèe seurah rumoh uroe nyan di Aceh, na Teungku Haji jak. Ha, na neujak peuwakilan dari sinoe, sabab rumoh awai. Rumoh ureueng majas, watèe lôn jak thôn nyang ka u likot jih, iteubiet rumoh saboh. Ha, cok, péng nyan peugöt rumoh idéh. Ata ureueng majas watèe nyan lôn peugöt rumoh aneuk yatim nyang na di Rohul Mudi. Ha, karena geupeugah ada jih biar rumoh aneuk yatim kamoe neupeugöt. Nyan péng seudeukah watèe nyan baju-baju teupeu. Nyang lôn peugah Teungku Haji ka lheueh geujak. Minyeuk mantong lôn payah geuboh lagèe nyan. Hai tanyoe hana péng operasional bak BMU. Na péng bak BMU. Han tajeuet boh minyeuk moto tanyoe. Sabab seudeukah gob hana talakèe idin, hai jeuet kuboh minyeuk moto 200 ribèe. Han tajeuet. Keucuali ka geukheun lé ureuëng meuseudeukah, "Nyan péng nyan ka kamoe jok bak BMU, meunyoe teukeudi peureulée bak neujak keunoe neujak keudeh, neupakék ju." Hai na si ureuëng sidroe dua nyang geukirém péng kon peugöt rumoh, tapi geukirém péng keu ureuëng operasional, keu ureuëng jak-jak. Sabab nyan ureuëng jak, meunyoe bit ka peureulée jak hana péng, bak lôn lakée. Nyoe biar neujak treun keudeh, u gampông Ulai. Man, pajan neujak, uroe nyoe, mampu neuduek lom. Hana ongkoh moto. Meunyoe na péng sajan lôn jok. Padub ma ongkoh moto keunan, biasa nyang jak Teungku Jek. Ha, Teungku Zainuddin, Sekjen BMU. Ha, man alhamdulillah. Ha, bak keureuja-keureuja nyan, nyoe uroe nyoe ka meuribot. Dah baju dah beuraba ngaji. Ka jeuet keu meulintèe, ya. Ha, alhamdulillah, dudoe Teungku Jek, ha, meukeuluwarga ngon adék lôn. Nyang barokon geujeuet. Ha, teuma lawét nyoe mungken geukira lôn yah tuan. Ha, hana geujeuet trang-trang that lé. Nyang barokon geujak keu beuraju, biar bipéng, keubu. Ha, lôn keuneuk treun keudeh, geuyue treun lé ayah. Ha, man hana meurumpok ngon ayah. Ha, padub man péng, ha, meunyoe moto, ongkoh moto seukian. Ha, habéh keubu seukian, rukok seukian. Ha, kujak dua ku. Peureulée meusipéng, bipéng 300 ribée, nyan na péng lôn jok. Meunan keuh dalam pergerakan BMU. Oh watée Teungku Haji jak nyan mandum rombongan Teungku Haji, Teungku Haji bayeue mi moto. Artinya boh mi moto nyan, na jak na peuet boh moto, boh minyeuk inan di Ulèe Glé, Teungku Haji nyang boh minyeuk. Ha, nyoe hana peue lôn sigoe-goe lôn woe lôn boh minyeuk ilôn bah. Ha, peue teuma 200 ribée sapo. Ha, geulantoe tajép ie, seudeukah lôn keuh. Alhamdulillah. Igat nyan ka lheueh neujak, ka lheueh neungieng. Nyang bahwa rumoh nyan na. Meunyoe ureuëng droeneuh neuneuk bergerak, neupeugöt grup ilée saboh, artinya grup WPU Kalideres. Ha, ataupun grup WPU, ha, Jakarta ju. Sabab hana meucéh ureuëng inoe. Na ngon-ngon droeneuh hai syedara-syedara tanyoe nyang na inoe Jawa. Oh watée peugah-peugah haba na meurumpok neupeugah, hai droeneuh tem tamong dalam WPU. Oh ka meubeuntuk WPU inoe Jakarta. Ka, pajan meubeuntuk? Watée beuet di Seumanan, neupeugah ju, até beuet ngon lôn. Hadeh pih ureuëng geuteupeue, nyang geuteupeue-geuteupeue, geukheun geutem, neupeutamong dalam grup. Meunyoe andai kata ureuëng droeneuh neuneuk beuet masalah WPU khusus, meunyoe ka lheueh neupeugöt grup, na jeuet neupeugöt link, link pengajian. Teuka trok lôn gampông treuk, ha, hai nyoe bunda treuk pasti meurumpok ngon ureuëng droeneuh. Neupeutamong bunda sidroe, ha, sabab bunda rata grup WPU na lôn kalon. Ha, peutamong geuh nyan, oh watée beuet neukirém link bak bunda, link peue. Beuet peue, beuet WPU ataupun na neuneuk teumanyong ataupun neuneuk peugah haba ngon lôn. Nyoe ramé-ramé geutanyoe. Buka HP lagée nyoe. Lheueh tabuka HP lagée nyoe. Ha. Ureuëng droeneuh simak bak HP, meunyoe peureulée teumanyong, teumanyong ju inan. Ha, artinya tabeuet melalui streaming langsung. Beuna link. Oh, hana tong peugöt. Neuyue peugöt bak ureuëng nyoe, insya Allah taala peue han jeuet. Nyoe pula jeuet na godong. Ha, artinya jeuet teuh. Nyan keuneuk teumanyong. Keuneuk lapor teuk. Soe nyang ka teupiléh keu ketua. Ketua peureulée. Sabab teumpat kamoe teumanyong. Eunteuk lôn jok nomor Hajah Sabikah keu ureuëng droeneuh, ketua WPU Aceh, nyang na ideh Jawa, nyang na ideh Aceh. Ha, aneuk, ha, almarhum Walid Maraban. Meunyoe neuteumanyong, neuteumanyong bak ureuëng nyan, ataupun neutanyong bak bunda, pakiban pergerakan. Nyang jelas hana rumit. Bak BMU, bak WPU, hana le that masalah. Putra ilée buet bak WPU nyoe. Meunyoe pakat, jak tameuseudeukah biôk sapo, tabantu syedara ipai bangpo. Nyan program. Leubeh banyak that. Na meusti peugöt rumoh dia. Ha? Meunyoe WPU nyang na i Malaya, nyan ureuëng nyan seubahagian daripada WPU ka geupeugöt grup khusus untuk geumita dana ubé-bé meurumpok, geumeucéléng-céléng bacut-bacut sapo, até trok buleuen geukirém u dayah Ruhul Mudi keu biaya makan yatim piatu fakir miskin nyang na di Ruhul Mudi. Kadang sibuleuen na 10 juta, kadang na 15 juta. Man jai goe, hai ureuëng nyan kur péng beda ngon kur tanyoe. Ha, geujok 5 ringgit. 1 ringgit 3 ribée, kali 5, mangkai 15 ribée cit. Geutanyoe meunurot nyan ju. Ureuëng nyan geujok sadum geutanyoe jok cit. Tapi até tatuka ngon rupiah ka meuhi rayeuk beujeuet. Nyan lé ureuëng nyan tiep buleuen. Kan gak kirém bak lôn. Aneuk miet idéh dayah na rekening droe. Meunyoe ureuëng droen peureulée keu rekening nyan, oh, meunyoe meunan Abiya, di kamoe meutamong cit. Kadang-kadang, kamoe bloe breueh ramé-ramé meudua boh sak sibuleuen. Sibuleuen na breueh meudua boh sak keu aneuk miet nyoe. Alhamdulillah, nyan na rekening droe. Artinya hana meusti ngon rumoh. Cuman nyoe nyang tapeugét, rumoh, rumoh, rumoh ilée peugét. Nyan keu alamat persatuan. Lheueh tapeusapat beulanja seudeukah beu sapo, ho tamé, keunan ju ilée tamé. Ha, kadang-kadang lé ureuëng droeneuh ateueh nama sosial, silahkan neupeubuet. Tapi pergerakan nyang neuneuk peubuet inoe, kadang-kadang soe contoh, lagée baroesa i Malaya, kan banjir. Nyan beudôh ureuëng inong-inong WPU nyang na i Malaya, geutelepon lôn, ilôn lôn peugah haba ngon ayah, neulakée idin keu neugalang donasi keu korban banjir nyang na i Malaya baroe. Dan nyoe teungoh geugalang donasi cit keu banjir nyang na i Aceh. Nyan neulapor. Artinya peugah, nyoe Abiya, di kamoe na meupeusapat donasi beu. Ha, ateueh nama kamoe mé WPU. Meunyoe neuneuk jak ateueh nama WPU, beulôn teupeue ilôn. Sabab meunyoe na ureuëng komplain neutreuk, meunyoe hana lôn teupeue, sang-sang hana laporan. Beu sagai peureulée laporan. Oh, hana neulapor droeneuh, lapor bak ureuëng agam jeuet cit. Ha, neupeugah teuh Aba Abiya. Kamoe hana meuteujeuet peugah. Nyoe kareuna kamoe peusapat péng 10 ribée sapo. Pakon? Na aneuk miet inoe, aneuk ureuëng Aceh, i rumoh sakét peureulée péng, keuluwarga geuh hana péng. Ha, di kamoe ateueh nama WPU Jakarta, kamoe jak ateueh nama WPU. Kamoe meuripée péng, kamoe mé nan WPU. Nyan beulôn teupeue ilôn. Padub meureumpok péng, neulapor. Artinya laporan bak grup. Tacok péng nyan jak jok, neupoto, neukirém data keu kamoe. Mang keupeue payah poto-poto mari? Payah, peureulée keu data. Ureuëng jok seudeukah neutuléh nan. Meunyoe han geubi tuléh nan, paleng kureueng tuléh hamba Allah. Pakon meunan peuraturan bak BMU. Ikomplain teuligop singoh idrop teumandum nan teubuh. Nyang keujeuet bak BMU nyoe, 2000 geujok péng na nan. Kon geuyue tuléh nan lé po péng, kamoe payah meutuléh ata nyan. Sabab di neulakée lé ayah. Sabab bèk jak peugah lé ureuëng nyang meunyoe teukeudi hana tuléh-tuléh, bak woe péng. Péng-péng gob duek. Tanyoe ureuëng peutimang amanah, bèk sampai teujadi fitnah. Man soe keutua, dalam dua lhèe uroe nyoe, lôn mantong inoe, kadang pu ék trok minggu keue nyoe hana lôn tu'oh. Hai nyoe ék meurumpok minggu tiga treuk, hana lôn tu'oh kheun ék, ék meurumpok. Teutapi nyoe, meunyoe neuduek nyoe, silahkan neuduek. Ha, neukalon sabe keudroe-droe neuh. Artinya tapeutuha sidroe. Beuna keutua, beuna waki, beuna bendahara. Nyang laén anggota jih mandum. Na meusti ureuëng seumangat. Han. Na ureuëng idéh Tanjong Priok. Ureuëng inong idéh Tanjong Priok hai syara tanyoe. Nyoe kadang na geudeungoe bak live streaming nyoe. Meunyoe na geutelepon ureuëng droen, kiban ma ureuëng droen inan. Ah, neutamong, tamong. Nyoe grup ilée neupeugét. Meunyoe ka jadeh tapeugét WPU nyoe, maka neupeugét grup. Neupeugét grup WA. Anggota soe-soe nyang tép. Oi, gobnyan hana geutamong lam grup. Ilôn hana kuat tamong lam grup. Nyoe seudeukah lôn jok. Keupeue peureulée grup nyan? Kadang-kadang lagée haba bunoe, tanyoe taneuk jak samadiyah, taneuk jak samaweue. Jeuet tabri thée inoe. Ha, nyan jeuet tapeusapat ureuëng dalam grup WA WPU, ubena ureuëng nyang na inoe dalam rantau Jawa, inan jeuet tabri thée. Hana payah lé tajak telepon sidroe-droe, inan ju peugét pengumuman. Geupeugét pengumuman lé keutua ataupun lé ureuëng laén. Oi, tanyoe na tapeugét samadiyah hai rumoh teubiôh, taneuk undang ureuëng inan ju. Artinya, WPU cuman untuk mempergerak, mempererat silaturahmi. Man la yarham la yurham. Taduek-duek tameusapat nyang gét, beutatem meupeugah-peugah keubaikan, peudamé ureuëng nyang teungoh meudawa, óh lheueh nyan beuna ceurita peusapat ureuëng untuk berbagi kebahagiaan dengan ureuëng laén. Aléh pih neutu'oh, hai nyoe tanyoe si ureuëng idéh gampông. Nyang i likot moh tanyoe kan dum ureuëng tidéh-tidéh moh. Nyang ureuëng droen nyang jak-jak keunoe nyoe hai neuduek lé rumoh tidéh gampông. Wah, nak kuteupeu wah. Meusimeter tanoh kadang hana tidéh gampông. Tabeudôh tajak keunoe tajak mita raseuki. Nyang tujuan ngat jeuet tabantu syara tideh barangkasoe. Nyang ta syara, kon syara ma syara ayah nyang kheun syara. Nyan syara. Nyang syara nyang neupeugah lé Allah, seusama ureuëng meuiman. Cuba. Oh, ka. Wallahu a'lam. Dah udép nyan. La ilaha illallah. Jadi meunyo ka teupiléh, adak nan piléh keu lôn hana peue-peue. Neuduek ju lé siat treuk, nyoe beuet tapeutem nyoe, soe keutua, soe waki, soe bendahara, nyan keu tapeutuha. Nyoe lôn peugah lom, hana puting-puting beuh. Bak BMU ataupun WPU, sifatnya bukan demokrasi. Kerajaan. Artinya hana jak puting-puting suara inoe. Jak piléh calon ketua meulhèe droe, soe-soe nyang teupiléh nyan jeuet ketua. Oh, ka meunan WPU. BMU pih ka meunan. Kiban cit, nyoe sabe keudroe-droe neutunyok. Droe nyang ka geutunyok lé ureuëng nyoe neukheun rahmat nyan. Barangkasoe. Sabab pakon hanjeuet demokrasi. Takot-takot dawa teungoh tajak, roh meupeucat ketua, nyang laén gohlom talantik, rumoh gob ka talhah. Mana soe uroe nyang ka jihanjeuet? Lôn jeuet keu ketua BMU pusat, BMU Aceh, wilayah lôn na sampai trok u Denmark. Walaupun hana meureumpok lôn ngon luwa nanggroe. Tapi peugah haba ngon api. Peugöt pengukuhan ngon link. Neupeugah haba ayah, lôn peugah haba lôn. Hadir ureuëng nyan bak teumpat saboh jôk. Kamoe ucapkan selamat bekerja. Pajan ék takeureuja-keureuja, até hana keureuja piôh ju. Hana payah lapor-lapor lôn ka kupiôh. Pakon, keupeue nyang lapor bak lôn? Kon Allah Taala lôn. Neukeureuja ngon han keureuja laporan bak Allah. Tapi nyoe WPU nyoe untuk tempat lé geutanyoe berbagi cerita, berbagi kasih sayang dengan sesama umat Nabi Muhammad. Etnan sagai. Dan rahmat yang lain, meunyoe na salah sidroe keluarga droe nyang meuninggai, ataupun keluarga teungoh dalam sakit, neupeuék beurita bak grup nyan. I kamoe ideh gampông kamoe meudoa, nyan ka doa khusus. Bak dayah Ayah Sop, bak dayah Abi, bak dayah-dayah, bak dayah laén, khususnya bak dayah lôn, dayah Ruhul Mudi, nyan cit malam Jumat na samadiyah untuk keluarga besar BMU WPU nyang na dalam dunia. Nyan lôn yum doa bak aneuk miet nyoe dayah. Meunyo hana lôn, lôn peugah bak aneuk miet-aneuk miet nyang na dayah. Nyoe nyan, nyoe seupôt nyoe, tanyoe tameudoa keu syedara tanyoe almarhum, mak daripada ureuëng syik tanyoe nyang na di daerah Bulan, geulakée doa beliau. Hana payah jok-jok seudeukah, hana sapeue. Sabab nyoe sit bukon ka tameusyedara. Ha, meunyo na mudah, jok, meunyo hana, hana masalah. Alai pih nyan samadiyah, samadiyah rutin awak nyoe tiep malam Jumat. Ha, berarti meunyo teukeudi pakat, neupeugöt grup, meunyo ka na grup, ha, neubri thée bak lôn, man pajan tapeugöt peungukuhan bacut tabiya. Baroe na peungukuhan BMU nyang na i Pondok Labu. Baroe acara maulid di Pondok Labu, ureuëng di Pondok Labu ka lheueh geupiléh keutua droe, geupiléh meureumpok, inoe meureumpok. Até maulud inoe, geulakée izin, lôn peugah bak ureuëng nyoe jeuet, neupiléh ju keutua, anggota ini tu dum, trok keunan tapeugöt peungukuhan. Dan ureuëng nyan teungoh geukeureuja, geuilah daya reuncana geuneuk peugöt rumoh aneuk yatim, mak ibu alaf nyang na di daerah Padang Tiji. Ha, nyang ureuëng droeneuh, neuneuk tem, silahkan. Nyoe hana lôn paksa. Ha, soe tuoh kadang. Sabab i Pulo Jawa nyoe meunyo BMU ka teudong, WPU nyang gohlom na. Ha, oh, kadang teumeunoe lom. Ho neuh, beu dreu. Nyoe droeneuh ka neupiléh WPU, inoe meuseu meunyo teukeudi neuneuk tem. Nyoe laporan hana payah, hana payah inoe that, karena nyoe ka abéh watée. Ha, neumusyawarah bak lé. Teukeudi 'et teubeuntuk uroe nyoe, 'on treuk taneuk peugét beurayeuk. Hai peue beurayeuk? WPU nyang na di Jakarta nyoe beurayeuk. Ureueng inong nyang na papa laén. Sabe-sabe inong teuh. Karena ka mandum na, mandum wilayah, perkumpulan ureueng Aceh ka na beuet mandum ureueng inong. Kadang-kadang na nomor bak ureueng droeneuh. Ureueng nyan geulakée roh, nyan tapeugét WPU nyang rayeuk bacut treuk. Artinya, peue keuh nyoe, seumanan nyoe, tapeugét keunoe pusat, ataupun tapeugét pusat ho laén, dari sinoe tajok anggota sidroe, pat laén jok anggota sidroe, nyan neumusyawarah secara kekeluargaan, kekeluargaan, sabe-sabe inong nyang na inoe di Jakarta. Ha, sabab nyoe wilayah. Ha, cuman meunyoe tamulai inoe, 'on treuk malam, insya Allah acara idéh di puna ni di Cibinong, ureueng inong-inong Cibinong na geulakée duek sisiat, artinya lakée beuet. Nyang pertama beuet biasa, nyang kedua rencana geuneuk yue bahas tentang WPU. Ha, lôn ci peugah, meunyoe meusigoe ka geutapeugét pengukuhan sigoe, walaupun ngon HP. Meunyoe ureueng droeneuh inoe untuk peugét pengukuhan nyan, insya Allah Taala meunyoe mantong lôn inoe tapeugét pengukuhan cék biu. Ha, pat nyang taduek, artinya keu lôn puwoe laporan keudéh u gampông. Hanya nyoe nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dekat ini. Doa di laut kita. Mari. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. إن الله وملائكته يصلون على